Even after 24 hours of the incident, police are yet to arrest the culprits who brutally took the life of elderly woman Nanda Rani Debbarma from Abhit Charan Manto Kupra Kami following accusations of witchcraft after the body was taken out from the grave for autopsy. Today on Wednesday, the body was formally handed over to the victim's family following the completion of the post-mortem procedure. According to reports, on October 26, Nanda Rani Debbarma was brutally beaten to death by a group of miscreants who accused her of practicing witchcraft. Disturbingly, a group of culprits threatens the family to take their life if reported to police. Later, the deceased woman's siblings, brother and sister heard the incident and reported to the police on Tuesday. The Sidai police only reached the area, specifically at the Abhit Charan Mancharan Kobra area of the ADC yesterday, 2 days after the incident, sparking significant public outcry and questions regarding the delay in reporting and police response. On Tuesday, police personnel exhumed the body of Nanda Rani Debbarma from the makeshift grave in the presence of the magistrate. The body was transported to the Mohanpur Primary Health Center for a post-mortem examination. As the situation prevailing in Abhit Charan Manto Kupra village, a team of Chini Khorang went to the location and collected reports regarding the incident. There, the house of Nanda Rani Debbarma was locked. Later, Chini Khorang team has shown the real picture of the incident at the graveyard. Chini Khorang nai tongnai joto takhuk tai bukhuk chwngno lamsogo. Hwnkhe chwng tabuk phai sok paijak je thaio kaisa patimung sitra hai khe kha khama singsa patimung pati thangmani koktwma chwng manmani. Abo wngkha je Sidai thanani bisingo ba Obicharan je village committee under o khopjak tongmani Moncha Kwpra para. A para o chwng je saimankha khoroksa chakrajwkno swkal hwnwi je borokni bisingtwi je uansugwi ba swkal hwnjagwi je bwtharjakmani patimung patiwi tongmani. A thaiono chwng tini phai sok paijak je borokni oro bobo hai tamo patimung pati kha tei tamo tamo aborokno chwng saimanani bagwi. Hinkhe chwng tabukno bisingo phai sok paijak je jagani a chakrajwkno phobmani simini simi je khurwi twlangmani police rokni twi dulmung bai. A thaiono chwng tabuk phai sok paijak je jagao simlang. Hingke chwng tabuk a simlang, mane bongni bo jagao phobkha simlang, bobo hai chwng tabuk o jagani mane bwswk jora twi kuthuk ba a simlang nokni bwswk hakchalo tonjakha, abono no chwng tabuk tisanani bagwi phai sok paijak. Hingke abo hai kheno chwng twrwk twrwk khai tini je jagao a chakrajwkno swkal hwnwi bwtharjakmani ba je patimung pati tongmani, a patimungni bono phobmani abo wngkha o simlang. Chwng tabuk oro phai sok paijak eko nukha, bongni simlang bwswk jora twi kuthuk o jagani no thwiwi phobmani yagulo, salnwini yagulo police ni twi dulmung bai mang kwthwino khursawi je postmortem ni bagwi sak hamnogo twlangjakmani hai khe hospital o twlangjakmani, hinkhe abono no chwng sinani phaikha tini patimung rok bobo hai. Hwnkhe chwng Simlango je jagao phobjakmani abo thangwi naimani yagulo tabuk khe je jagao patimung patikha je phobjak a nokphang, a nok bwskango chwng phai sokpaijak. Phiyaba borokno je miya mang kwthwi khurui twlangmani yagulo postmortem khlainani twlangjakmani yagulo nokbo abo hai kheno tabuk siring sorop kwlaijak, nokbo tala rwjak, nokni nokphang rokbo a postmortem khaima jagani aro tabuk phano mang kwthwi sokpaiyani bagwi nogo kebo kwrwi, obo hai kheno siring sorop wngjak. Today on Wednesday, the body was formally handed over to the victim's family and relatives following the completion of the post-mortem procedure. A large deployment of police, CRPF and TSF forces remain stationed in the area to maintain peace and prevent further violence. As of Wednesday evening, no arrests have been made in connection with the murder. Ajit Kumar Chakma, officer in charge of the Sidai police station, addressed the media, confirming the shocking details of the case. He stated that the police are committed to bringing the perpetrators to justice. কে মাটিতে দাফন করা হয় ওনাদের রীতি কালচার অনুযায়ী। আমরা পরবর্তীতে এখানে ঘটনাস্থলে এসে ডিসিএম এবং forensic team of doctor মিলে আমরা ওই ডেড বডিকে আমরা উত্তোলন করি এবং যথারীতি আমরা ইনকোয়েস্ট করার পরে হসপিটালে রেফার করি। ওই দিনই আমরা গত 28 তারিখে একটা কমপ্লেন আমরা রিসিভ করি এবং আমরা সিদাই থানাতে একটা এফআইআর করি, যার নাম্বার 71/2025। যে আজকে যেটা কেউ বা কারারে গ্রেপ্তার করা হয়েছে? আমরা গ্রেপ্তারের চেষ্টা চালাচ্ছি। ওখানে কয়েকবার আমরা রেইডও করেছি, কিন্তু এখনো পলাতক আছেন। এই অবধি। কয়দিন লাগবে এই গ্রেপ্তার করতে? আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা চেষ্টা করছি। আমরা already police team আমরা এখানে আমরা পাঠিয়েছি। হ্যাঁ, রাত দিন এটা একটা চেষ্টা চলছে। আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করব। যে ওনার ছেলেটা কোথায় থাকবে এখন? এখনো ওনাদের এটা নির্দিষ্ট করে আমি বলছি না। ওনারা আপাতত ওনাদের আত্মীয়দের বাড়িতে আছে। যেটা আমি এখন বলছি না কোথায় থাকে। এখন কি ওনার আরেকটা গ্রামে চলে যাবো নাকি সব জিনিসপত্রগুলো উনি ওনাদের খুশি মতন যদি এখানে থাকতে কোনো অসুবিধা নাই। তাদের সাথে আমাদের সিকিউরিটি প্রোভাইড করা আছে। এখানে কোনো অসুবিধা নেই, থাকলেও থাকতে পারে, বা কেউ যদি আত্মীয় স্বজনের বাড়িতে থাকতে চান তাও পারে। এটা ওনাদের ব্যক্তিগত বিষয় আর কি। Even after 24 hours of the incident, police are yet to arrest the culprits who brutally took the life of elderly woman Nanda Rani Debbarma from Abir Charan Moncho Kwpra Kami following accusations of witchcraft after the body was taken out from the grave for autopsy. The local people thought that the police will find out the culprits after the post-mortem report. Reported by Prabir Samir and Salome from Sidai, Chini Khorang.